VGR kache song a songja tumpen manjai hitia long sodak pen kache song pontu. Biharia khai bangkre ke thomathum thangnat arona lo avi pin pen dipu rong so pelong beha nangke claim ji aphan kivang. Hamren Jirjar Club along Netaji Jayanti Katalon. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjupanikta. PGR VGR la pen Karbi akhaya parman kachisong pi asong japo tum pen manja hitia long ingdeng crazy kechok kachisong padopon. Lason si MLA Dorsing Rong hang pen kipudun aju kachisoy sendela lek kachi akachisong atum ke aphu ka hingno anihu kachiri atumlo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong par social media long kipudun sendel alek kachi krai akarbi atum vir data Karbi akhai ke virve. Lahai kaddu kavialam panung kuksi PGR VGR lapen Karbi akhaya parman kachisong ington pon pelang. Arkoya chikloni phai ingkora ke thompen ingkora pli ninia parman PGR VGR lapen Karbi akhai aparman Pongkri si kechok manja hitia long song dhorom partialam chipupe pinpen kachisong pon pinpur dami Karbi Anglong Autonomous Council kichari tum alam chakateng pen ningkani si pleng etapita eviction thek claim thek ke political party alia phan ke pathe ajoine lopusi litsun rong pharpen lamthei chipaklang pon anparta kache song along kidun akesi atum ke ahoka kes ekali pupen kichenglok kache song asong ja potuma phan meme hingnono nangkar bok dun pen anparte kache song along ardile nang pidun non pusi khorsing teron pen thirang kia thingno lamthe chipaklang pom eviction populam changnang chi pidat pen peni ningkan fida ke plengli fita opinion ni fita mela bang solam chaga bangke nanelang roilo plot iltum Karbi akhai Karbi ham phang aphan mangke mahang lang plot si tim Karbi Anglong bangke pini kaliliga lang alam se kacha song man nanar box ro kache song ahong longpen council authority to man kachoning ri ke ko pilma lang litum laso kache song abang pu atum pen kache song organization atum pen just my KSA la pen ke KSYC pen other allies atum pan ke galang litum formal kaching ki kache thani ban formal alu pili asonte hino ne pusi nili matha Dipupen Govind Tiso Karbi Anglong Live. Karbi Anglong along arondre pen kido tuma phan mati PGR VGR along kido tuma phan tharle nang jipura KSA KSYC pen ki chenglok ka chisong songja atum longri long pat charai komji pu arniwang do desang se pen ka chisong apor hut Bihar pen Bihari akhai atum bangkre ki thom di phurong so pelong wangsi Thangnat ki choklim arona lo vi pin pen beha ki claim ji ke wang hut hamphang asong atum khangdun che lason si ki che ke bia somati non tribal akhai atum abang ki Karbi Anglong lo beha bepar ki claim ji pulote ki choklim arona lo dovek ning ji bonta non langgam pulote ki ongdung ki che ke bia so atum thangnat arona lo avi pin pen beha ki claim atum do piklang lasona por hut Bihar pen ke wang bang cricket hom Bihari akhai atum Karbi Anglong nang lutsi beha nang ke claim ji aphan dipurong sopia long an wang lapusona porahud arkoini phai kre player ni Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong atum thekdun longsi khangdun cheksi Dipu Municipal Board Chairman aphan tok jirben pachinilo bangkre ke thoma Bihari atum BR1 GL 2051 truck a number pensi dipurong sopia long an wang bonta katsa asong atum nepdun pen khangdun cheklo bangso puthak pherang ke thingno kaning je pon tengke bangkre ke thoma Bihari atum nona mara bangke hormu jorpo igdeta philote puthot pawan thupo lasonsi claim bomla sidame latum anam pen ahem chiri bomlo longlote ladak beha chuklempo aphilote Karbi Anglong longle nangki thiji atumlo pusi pherang ke thingno ning je pon Juat nilitum ka judu na teng putang te alang tum hormu bang ikdera pini kopisi ke claim ji puni tum arjulo amala tum mana cha bang ke nilitum dak plus hormu iklote
abahera ben aku hormon yang bantu pilih itu, na potai tu bom di itu. Lasi kedo ke kosan nanti pada nili tu marjuit lo. Kedo bang latum bahara hem si curi bom tang. Tarmane latum ke pini dak aking kam nang cibi tang lo, pini hormon nang jor tang lo, pena pilih tu long le dan IT potum. Latum illegally nang do bom po, citizenship ban bab pini pansi tamel latum ke bom ibo kan. Karbi Anglong alo konat ni ben kivang mati kiche ke biha khaya tum thangnat aron alo avi pin pensi beha nangka chuklem bom lapen latum ladak kido thipji apansi bor ibo lasila pusona bank ni litum katsa asong hin pena banki che dondun thek pusi katsa asong ja potu ningje pontu sini tum non chisik pon lo dak dipu municipal board long information pdf api ni litum tax office long han setami information pale po department atum copy tong action engine labang ni litum chonghong lun dit po lapen rat atum setami chonghong runding na halapu bihar pen kewang bihari atum pherang kia phan kachi thandu na banki nitum ladak lapuson aron pu kachini nedet ajoksi kewang pusi che tham pontu पहले यहाँ पे नहीं आते, इस डिस्ट्रिक्ट में नहीं आते, लामडिंग में थे। लामडिंग से यहाँ पे आए हैं आज ही। तो वहाँ से आप लोग के पास कुछ कागज ऐसे है? कागज वगैरह सब गाड़ी का परमिट है। नहीं ये बिजनेस करने के लिए बिजनेस करके यहाँ पे नहीं है। हम लोग का मालूम नहीं था कि यहाँ पे लगता है। आपका नाम क्या है? संजय कुमार गुप्ता, घर बिहार। आप लोग कितना आदमी रह रहे हैं? अभी 13 आदमी है। Dipu pen Govin Tiso, Karbi Anglong Live. Hamren Jirjar Club along Netaji Subhas Chandra Bose Akayalamu ke Tokachepati pensi Hamren Rong Sopi along Netaji Subhas Chandra Bose Mahang ke Tekarni ke Talondun. Hamren Rong Sopi Jirjar Club along Nehru Yuva Kendra pen Ajiraroy Mukak Aterang Atum Pen Patro Piponsi Netaji Jayantiarni Kithe Mate Netaji Subhas Chandra Bose Amahang Kithek Arni Talondun Hamren Rong Sopiang Kang School Loke Charlie Atuma Phan Pangrum Si Jesemet Netaji Subhas Chandra Bose Akayalamo Ketokachepate Padosi Nong E Pidun Pen Ani Parumpon MAC Hatsing Rongpar Socheng VDC Chairman Joy Singh Crow Hamren Municipal Board Nominated Ward Commissioner Moniram Teron Chetongdun Si Netaji Subhas Chandra Bose Aputhak Than Peklarpen Kewang Jilangan Ista Mela Ansose Arlengithe Akai Alamo Aputhak Kitokachepati Pedoji Aphan Than Pachini Pen Ani Parupong musical chair lapen itum ladak is essay competition life history of Subhas Chandra Bose itum organize pono lapen mesen pen pini chun ponong lo lapen itum essay writing ba tokdun long lo lapen alang kaya lamu abang si essay writing long bang itum tokpon lo Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live. Sonsi Mai ke chari pon Modon Singh Chauhan VP alhui ke pachini pon Ren Singh timung lapen Mai ke phalam the Ren Singh Inghi pen si pachinia por en pon lo Mai along alhui sarpo man peng pen abarim EM Jagat Singh Ingti VP KDCC Samson Ingti Chief Savadar KDC Surendra Singnar GS KDCC Mili Teron P Bokajan Block Mohila Congress lapen Jun Mili Teron P AYC Anparta Man Peng Kedo ke Tekeding Tum Chetongdon Aduntu Amayalong Aluhi Atum Pen Kijai Pona Tingki Kaching Hon Nai Det Apo Mate Mahatma Gandhi Bharat Adet Kijokwan Jiap Han Mate British Aring Kilok Atum Aking Pak Arum Pen Nangke Pajok Tikang Si Pini Rengdok Ringi Pen Dolonglo Lapen Bharat Adet Kikim Kirang Pon Jiap Han Aron Ki Pathik Pon Constitution of India Dr. Bhim Rao Ambedkar Bharat Adet Arloke Doan Akhai Kaisola Pen Inglong Aso Aphan Panong 6 Schedule to the Constitutions of India Puhai Hu Selam Ponlo Bonta non kichari boma Sarkar Mate BJP RSS Atum Aron Ki Kroikri Constitution Aron Karkan Pen Democracy Aron Ki Pavir Anparta Tribal Akhai Aphan Kachine Ki Mentu Neta Lang Prong Ki Chokchi Pusi White Ducklar Sapen Jaipon Aduntu BJP Sarkar Jongsi Chari Bom Lepute Inglong Asola Pen Keiso Tumaphan Kana Hok Thetanji
pinpur mi manipura long khei so tum ki charwo puthak sitami jut un e plengun isi dolang BJP sarkar pen solve dun thek thelang lipute BJP a sarkar along rat ki thok dun toy ki kupia le dolang puta mai long chithan chimum pon sangti hi dipen present terang Karbi Anglong live Kidam tangar ko ni phaing ko player ni ada por phai kebra chitim apor sarihajan mati hanjang lang solong sarihajan dairy farm multipurpose cooperative society atumpen longle puthak pherang kya mai kangni pon Sarihajan Dairy Farm Multipurpose Cooperative Society kidam tang pharu kresir kebra trucks kebra poning kan amahang pathek ponsi Sarihajan hawar kaching thura sai mo mati mo aprang development ki claim kideng ponji aphan pusi longle chiri pharu pli along hok ponlo bangso longle arlo along inut kalitang nondo mudi ahemtun atum longle pata chiri trucks mati chirinyar kep Chisilam derlo la sopen aphi Land and Revenue Department atum land demarcations upon kiramtang arkoni phai kep ani kewang pakki manghu haklo busi committee atum pherangkia mailong jongpon la solong ARO Dipu Circle Office pen Mandal Basudev Gayan lapen ari sanghotum Sarihajan Dairy Farm along le arlupu chini lor pen demarcation upon nangkidun ki kupia le cho endetma pusi SDF MPCOS atumpen lamthe arbokpon pherangke amailong SDF MPCOS amaipu Pulendra Tokbi Chunbang Lokhiswar Teron Saihem Chunbang Longchor Terang Rap Chunbang Longsing Kro tumpen Longle Pata Klempondet aputhak lam chepaklang pon letum kiram tang tame CM ake hai Dr. Tuliram Ronghang along setame humri damlo alang lilong humri dam ateng bansi alang li direction ateng bansi nang letum chiklem damoy thang pension entry po hoswarni nangki pudun alam pension letum pinelo an partagali hoswarni alang li masi dak borjane em pencenglok yaro mondol SK ang tompen ang chipathai dun lo di la anang chipathai dun det pen a phis tame neletum hola sohut kado werat chitong dun o laso ahut arat angno nangganing jebang ladak borjan ayam haname choro parlo choro wek nangji athe nangle tum koan malongle phelang ki do an mangge nangle tum official prabjen ben chimop nai puse ho sorta bidesore nange pidun thek pon laso teng penele tum chimop lo chimop pen a phis tame lake yaro office council secretary penang chondet pen a phi yaro office along si chingthang lok lo laso hormu bangke laso lo chingthang lok hormu netum kang hong nang a joine si binian tame nele tum chong hong lo naso puthang ne tum tim jang tuji ke la lon non lam tan than poni tum ke pitik the naso rang le ke pitik the te silo la pen ke la son thang klem bom bom bang ke ni tum committee sor bang ke cha kon elo pa jar bang si tum ma thala ni tum dairy farm committee do nak lo Nang ki bang ya ni ko pil step ba deng pola bang so along le non lang tum pathai ma pili pan bang la so bang ke ni li hin pa teng ba committee hin pan bang ke la son si ma thana puje a hok pa lang tum ko chong hu si ki claim lo pot la inquiry pa mera alang tum Bali pathar pen present terang Karbi Anglong live Lakha incorresi Borjan MSC constituency angkang parlo Sarumanthi open stage along ada por pai krisi a por pen Karbi Anglong Autonomous Council em surjo rong parpen public interaction amai ke padopon la pen longle pata keron ponalong Sarumanthi arong asar Ruhini be la pen wopong be atum pen ke chari pona mai long mai ke pha thepi alam Chris rong parpen siklar dak pen lamthe than pachini ponlo Aluhi Sarpo Aman Pen, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongpar, VDC Chairman Sonaram Singnar, Bokajan Municipal Board Chairman Sundar Ingti, Bokajan Slam Chairman Sarat Inghi, LAMS Board Chairman Philip Teron, Barim EM, Jivan Chandra Pathak, Abarim MEC, Ram Ratan Nahak, SGB, Borsing Be, Binod Bong Room Atum, Chitongtun.
mai long gachi tong dun alhia tum pen ta lapuson em surjorong phar pen arong humri pen rat atum pen mai ke do rablin puthak kachuru pajir pon rinti lapen an parta porthimia ke manga men pen ador ke sopik longle pata tami akejoy pen kiron pon theka pot ningarong pen kachuru pajir pon rinti maya long borjana hawar prekjam arong sarkar pen kilong du nangjia son lapen rong rup kapaching phura ason hai hui alap ningje pon lapen an parta non kiwang ji ar koini phai thongke brei si ani borjana long thedum Karbi Anglong Autonomous Council CM Interaction Program ke pado ponji halaso arni ke ongdung pen chitong dun pen rong rubalong kavia son ka chithan dun ji aphanta klardak pen than pa jermi ponsi misen pen mai pichun ponlu bokajan pen anantirang Karbi Anglong live Lakha Sirkep Amreng constituency ahempi jirkindeng Climber Club Pathu Klamalong Indenge Thom Inter MEC Cup ke Pathu Ponalong Jirkindeng Sports Association Maipu Joy Singing Tilapen Kongchun Bang Roton Terang Atum Patir Pipons Misen Pen Pichun Pon Labang so mailong aluhia manping pen ngachitong dun Lakha Sirkep Amreng constituency em Rina Terangpi Jirkindeng Town Committee Chairman Singh Terang BLCC Chairman Prabhat Tiso LAMS Chairman Robin Hansi BDO Socheng Block Sadia Prua Tok BP Lapen Jirkindeng Ward Commissioner Atum Chetongdun A constituency tinta ke Pathu Pon Boma Sonsi Amreng constituency pen Hamren constituency ang bongsadami Pathu Pon lo Labang so kachedan bom ahut Amreng constituency football team atum ke thek muchora jok Hamren constituency aphan Goal crazy pen pareng ponderlo laben labang so kapathu sitame lahin hin thangnat aning ka cheso avi pin pen kardom CPC kachipati abang pejut ponlo Karbi Anglong Autonomous Council honorable CM sar ke hai pen silabang so but team Karbi Anglong pen silabang so khalat pathu ki ponlo lo sajak pini hamren pen hamren constituency chipati ponalong Amreng constituency ahin pen goal place 11 goal pen chipahai ponlo Jirkindeng pen samsing inti Karbi Anglong live Tang te pini Karbi prime time abirta ke lapwan si kang ton paniklo